Es el camino del silencio, la tranquilidad que favorece esto. Siempre hay mucha tranquilidad. Dejas tu mente en blanco y piensas en positivo, porque eso es lo que trae una sonrisa en positivo y alegría. Es en pausa y vas tirando por caminitos donde la alegría y la paz te trae todo lo bueno. Visita cada momento que la paz te trae el mundo. Siempre escucha y relaja tu mente, así como todo el mundo relaja todo.